Kavindanĩ kaa amanyĩw'a mbee wa milioni 2.6 ma kĩlasi kya nyanya na grade ya thanthatũ mambĩĩa mũtiani woo wa KCPE na KPSEA, minista mũvĩanĩ wa ita Aden Duale nĩwasya kana silikalĩ nĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya vai syĩko sya ũkengani inakũsĩĩwa. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kahawa Garrison mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavindanĩ kala wakũsĩĩa kwambĩĩa kwa mũtiani ũũ, Duale nĩwaweta kana onthe ala meũkwatĩkana maitwaĩĩsya syĩko ii nĩmakwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya mbeange. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kahawa Garrison, minista mũvĩanĩ wa ũsesei Aden Duale nĩwaweta no nginya ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa mĩtiani ũĩkĩĩthw'e kavindanĩ kaa mĩtiani yambĩĩisye. The integrity is very, very important. We want our children to do their exams in a free, fair environment devoid of integrity issues. This is being done, two things. One, education is very transformative and it creates competence to prepare our children all the way up to the university so that they can become very competitive both locally and internationally when they get this knowledge. All the examinations were sealed. They were opened in front of us, and that will be the case until the final paper is done in these schools. Eweta mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ta yĩ ngũnũ nĩ kana kũthĩnĩkĩa syĩko sya ũkengani wa mĩtiani, na ala meũkwatĩkana matwaĩsye ũkengani mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Exams will be free, fair, and integrity will be very high. And anybody who tries to bring or to mess up with the integrity of the examinations, other security agencies led by the DCI and other arms of government are on the watch out to see nobody plays any monkey business with the integrity of our examination, and our children must get what they have worked for. Many of my colleagues are in various parts of the country just to make sure how serious examination integrity is viewed by this government and even the previous government. Ũũ nĩw'o mũtiani wa mũthya wa KCPE nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩsomo na ũla wĩthĩĩtwe vo, kana wa 8-4-4 system, ĩtina wa myaka 38 ya mũtalatala ũyũ, na ũla kwĩtha ithokya mũtalatala mweũ. Where this is the last KCPE after 38 years, this will be the last one. And you remember from CPE to KCPE, now to junior grade 6. So all this is being done, two things. One, education is very transformative and it creates competence to prepare our children all the way up to the university so that they can become very competitive both locally and internationally when they get this knowledge. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.